Бөрьән районы үҙенең аҫыл тәбиғәте, эшсән халҡы, моңлы ҡурайсылары, дәртле бейеүселәре менән дан тота. Яҙғы ҡыҙыу эштәр араһында умарта ҡараусылар өсөн иң матур көй бал ҡорттары геүлеүе. Ә Бөрьән ҡурайсыһы умартасыларҙың да күңелен күтәреп китмәк булған икән. Бөрьәндең үҙәге Иҫке Собханғол ауылында яҙғы йолаларҙы ихлас тоталар. Шуларҙың береһе ойотҡанға саҡырышу, йәки ҡатыҡ тәмләү байрамы. Ҡатыҡты Бөрйәндәр ойотҡан тиҙәр. Ҡатыҡ тәмләргә Иҫке Собханғол ауылының Мираф фольклор ансамбле йыйылған. Ҡурайсы ла саҡырғандар. Нишләптер ул оҙаҡланы. Ҡурайсы һабантуйҙа сығыш яһарға көй һайлай-һайлай, умартасылар янында донъяһын онотҡайны. Ҡортсаҡты! Ҡатыҡ кәрәк һиңә, ҡатыҡ! Ҡайҙа йүгереп киттең? Ҡатыҡ кәрәк! Ҡортсаҡты, ҡатыҡ, ҡатык! Ҡатыҡ, ҡатык, ҡатык! Ойотҡан йәки ҡатыҡ тәмләү байрамы гөрләй. Был ҡатыҡ, әлбиттә, беҙҙең халыҡтың төп ризығы иҫәпләнгән. Кемдәр һәйер көткән, уның тамсы ла ағын әрәм итмәйенсә, бигерәк тә һуғыштан һуңғы йылдарҙа, һуғыш мәлдәрендә, әсәйемдәрҙең, инәйемдәрҙең һөйләүенән мин шуларҙы ишетеп үҫтем. Ашларыбыҙға бер ризыҡ булмағанда ла, кис эштән арып, талсығып ҡайтҡас, кемдең һыйыры бар, ул беҙҙе ҡатыҡҡа саҡыра торғайны, ти. Һәм кемдәр тәмле итеп ҡатыҡ өйөтөп өлгөргәндәр, улар үҙҙәренең ҡатығын тотоп кейәләр. Ә өҫтәл уртаһында боҫрап торған әрселмәгән кәртүк. Бына ошо кәртүк һәм ҡатыҡ беҙҙең туҡланған ризығыбыҙ булды ла инде, ти. Шулай ғына булһа ла, шул хәтлем күңелле итеп йәшәнек. Аҙағынан йырлап, бейеп, уйнап, көлөп, таң атҡанда һиҙмәй торғайныҡ. Ошоноң туҡлыҡлығы менән иртәнешкә тағы ла дәртләнеберәк бара торғайныҡ дип һөйләйәсәйем. Ишемәгән кеше Ойотҡан ойотоу серҙәре Бөрйән яғында борон-борондан ҡәтғи үтәлә. Иң тәмле ойотҡан яһаусылар оҫта булып таныла. Мәлдәрәгә һауылған йылы ғына һөттө, өйгә кереткәс тә, индергәс тә матур ғына итеп һөҙөп алырға. Үҙ мәлендәге һөҙөлгән һөттән генә тейешлесә ҡаймаҡ сыға. Әгәр дә инде һөттө ултырта биреп һөҙөп ҡуйһаң, уның ҡаймағы ла әҙерәк сыға, ҡатығы ла тәмһеҙерәк була. Бына ошо айыртылған һөттө мөмкин ошолай сөйгән ҡаҙанға һалып ҡайнатырға, оҙағыраҡ ҡайнатһаң, уның ҡатығы тәмлерәк буласаҡ. Унан һуң уны йылы ғына урынға ултыртып торабыҙ. Йылымыс ҡына булған хәлгә тиклем беҙ уға теймәйбеҙ. Һәм бына ошо йылымыс ҡына һөткә бик тәмле генә итеп ойотолған ҡатыҡ, ойомос ҡуябыҙ. Ойотмос ҡатыҡты ҡуйғандан һуң ошо һауытты бер урындан икенсе урынға шылдырырға ярамай. Ойығандан һуң ҡатыҡты һалҡынға күсерергә кәрәк. Ашап йөрөһөндөр өсөн балалар, ул һалҡын ҡатыҡ бик тәмле була. 2-3 көн үткәнсе тиклем. Әгәр дә 2-3 көндән һуң ҡатыҡ инде һаман да йылла ултыра торған булһа, ул ҡатыҡ булыуҙан туҡтай. Уны инде тағы ла өҫтән көрәп, ҡороп ҡайнатыр өсөн файҙаланабыҙ. Уны эргә-тирәһендә һәр ваҡыт йөрөп торған ваҡытта болғатыңҡырап һибеп кәрәк. Болғата торғас ул шыйыҡ хәлгә килә һәм бынамын тигән эркеп ҡайнатыуға әҙер була. Яҙғы ойотҡан һөттөң яңы артып, йәшел үлән тәме әйтә торған мәлендә әҙерләнә башлай. Уны төрләндереп тәмләткестәр ҙә ҡушыла. Гиләк, ҡарағат, сейә, әберсә япраҡтары өҫтәгәндә сама белеү кәрәк тиҙәр оҫталар. Һыуыҡ аш әҙерләп ашатам. Бының өсөн иң тәүҙә икмәкте алабыҙ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡул менән шайтып матур итеп турайбыҙ ойотҡанға. Оғыраҡ итеп турайбыҙ инде. Эҫе көндәрҙә бындай аш балаларға бик оҡшап ҡала. Ҡыярҙы шайтып ваҡлап турайбыҙ да. Тулай. Матурлап, түңәрәкләп, ҡырҡып, төрлө фигура биреп ҡурҡырға була инде. Йомортҡа һалабыҙ, бына шулай итеп һалабыҙ. Шунан һуң әлбиттә шыйыҡ ҡаймаҡ һалабыҙ. Бер-ике урынға шулай итеп туҙ һалабыҙ, бына шулай. Йыуа ваҡытында йыуа,
Кымызлык вакытында кымызлык. Инде баксаларда хуган өлгереп ултыра икән, хуган халырга була. Менә шулай итеп, укруп булһа, укруп та халып бирәбез инде. Урмандан әнис кырагай, әнис теләсәем халып ашата торган безгә. Әнис бик файдалы. Менә шулай итеп. Хуган халып сыгабыз. Һәм матур итеп торып булгайбыз, каймагын да, барыһын да бутайбыз. Һәм әлбиттә тәмле һавык аш килеп сыга. Эссе көндәрдә бик тә тәмле. Варенье менән балалар бигрәк нык яраталар катыкты. Катык үзе бер туклыклы аш бит инде. Менә мәсәлән, иртәнге ашты шул катыкка ярмалар кушып кына ашаһаң да, ярмамы, алман була икән, алма турап ибәреп, яки булмаһа банан, ниндәй генә емешең бар, ниндәй генә еләк емеш или теге фруктылар, шуларды иң тәмле, иң туклыклы иртәнге аш була катык менән. Менә уны ашагандың һуңынан һин обедка тикле тук йөрисең инде. Менә моны һәр кемдә моны куллана ала. Кис йоклар алдынан берәр стакан катык эсеп ятырга. Ул нәмә өчен кирәк? Ул эсәктәрне тазарту өчен, теге ашказанды эшкәртү өчен еңел аш. Бұл егетке ләлә қорсаққан инде. Балғырты сақты инәй. Ой, әптәгінә, еңе бит әсі қатық керек тә инде. Мәлі мұна шу менің әсі бит ол. Оша әсі қатықтығына хүртіп ебәрәй гәлі. Бөтір ауыр бұна шуны. Өттіләгіне хүртіп ебәрәй. Қызлай ма? Әді қызлау бөті олуынан. Eski sevdim. Öyle de şu an bire o. Инәйләр был тиклем тәмле катык сиргәсегез бердә курайда уйнап һездә иратып китмәенсә булмас ул. Матур бер баш кунак молодец. Язгы катык, ярык кашык, улым менән киленемә, көзгө катык, көмеш кашык, кызым менән киявемә дигән халык әйтеме. Башкортларның милли ашы оюткан яки катык, танһык һәм файдалы ашамлык кына түгел, дауала булып тора. Минен катыкты нимә дип әйтерһең икән улым? Тәмләп кара әле. Бұл кара-катык түгелме һуң? Әйе. Бигрәк тәмле булган бит. Дөрес әйтәң, тәмле, карагат тәмәгенә сыгып тора. Тагы да тәмләңме? Тагыла булайын диял. Минем катыкты, улым, тәмләп кенә кара әле. Телеңде йотып ебәрмә. Әйдә әле. Кура еләген генә алып эшләнем бит, ниндәй матур, тәмле. Шул тиклемдә тәмле булыр икән. Ох, тәмле. Без бәләкәй вакытта ойтканга сакырша торганнык. Бәләкәй генә кустларыбызны, һеңлеләребезне сакырып алабыз.
ияртеп алабыз. Уның әйтә торган һүзләре бар. Бүген менә шундай көн, без кунакка йыелабыз. Хәзер мин кунак сакырырга киттем. Хәзер ул калагы белән китеп бара инде, китеп бара, хәзер тукылдата. Тук, кем? Күршеһенә. Хәзер мин килдем. Нәмәгә? Менә шулай бүген катык кунагына мин һезне үземә сакырам. Ярай, нисәгә шул? Хәзер икесеһенә китәһең, икесеһен тукылдатаһың, ул сыга, уның менән һөйләшәһең, сакыраһың, тагы өченчегә, дүртенчегә китәһең. Хәзер бөтәһен дә сакырып беткәс, йыелабыз да, хәзер улар тик минең үткәндегне әсәләр. Һәркем үзенең калагы менән ул ошолай итеп йөрөтәбез, яки бәләкәй йөрәктәр улар сус була, улар килеп ашап китә, шулай итеп минекен ашап бетәләр. Ошолай түңәрәктә нисәмә кеше утырган, нисә һавыт булган, шунса кеше сакырып сыга. Һәрберен ашап сыга. Кемдән каты утканы тәмле булды? Дибез инде. Менә һинеке лә тәмле булды. Катыкты көзгөлек зур мискәләргә йыйып алып калгандар. Мискә, агач мискә. Менә минең күз алдымда тора, зур агач мискә, суланга утыртып торып куялар. Көз. Шул мискә, менә мәсәлән, ошо бейеклек бар, мин нык хәтерләйм шунан. Шуны тултырганса катык менән кышкылыкка тултырып калдыралар, и уны бысак менән ваклап индиреп ашка салып ашайдар. Башкорт халкының милли ашларының бере катык. Катыктың берничә төре була. Сөсиләй уйганы, уйымыз халынганы. Катыктан корут кайнатыла, һөзмә, иремсек яһала. Гомумән ул һәр вакыт танһык һәм файдалы ашамлык. Без бит аны болай гына итмәйбез, балык кушып. Багап. Тәмле микән? О, һездә балыгы тыктан гына тәмлерәк икән. Әйтүне рәхмәт. Башкорт халкының иң билдәле милли ашларының бере катык. Уның үзенә генә күп төрле ашамлыклар эшләнә. Тимәк, Бөрьян районы Иске Субхангол авылында булган катык тәмләү юлаһы бер дә юкка гына үткәрелмәй.